M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu ndi chifundo cha Mulungu komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu. Lero pa 3 Novemba ndi tsiku limene tili ndi mwayi osankha kukondwerera Martin de Porres Woyera. Kunoko kuna mbuma nkuyenera ndithu tikondwerere chifukwa ndi secondary school imene idatchedwa m'dzina lake St. Martin de Porres. Tiwapempherere. Mawu amene titawerenge pa nsembe lero lino ndi mawu a mkalata ya Paulo woyera wa Filipi mutu 3 kuyambira ndime ya 3 kulekeza 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi banja la Golden ndi Nelly Chafulumira. A marriage encounter kuchokera ku St. Pius Cycle mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu a Uthenga Wabwino akuchokera pa Luka mutu 15 ndime 1 kulekeza 10. Ndipo amene akutiwerengera Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Fr Maxwell Kubalasa kuchokera ku Namboma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Nkhani yayikulu ndi yofunikira pamaso pa Mulungu. Mawu a m'buku loyera. Mawu a mkalata ya Paulo woyera kwa Afilipi. Afilipi mutu 3 verse ya 3 mpaka na 8. Abale, ifeyo ndife waumbala enieni, ife amene timpembedza Mulungu motsogoleredwa ndi Mzimu Woyera. Timanyadira Khristu Yesu osadalira miyambo ya thupi chabe. Komabetu ineyo ndikadatha kudalira miyambo ya thupi. Ngati alipo wina oganiza kuti ali ndi chifukwa chodalira miyambo ya thupi yotere, ineyo ndi ndi chifukwa choposa apo. Pajatu ine ndidawumbalidwa pa tsiku lachisanu ndi chitatu nditabadwa. Ndine wa mtundu wa Israeli, wa fuko la Benjamini, Muheberi weniweni, wobadwa mwa makolo a Chiheberi. Kunena za malamulo a Chiyuda, ndinali wa gulu la Afarisi, ndipo changu changa chinali chachikulu, kotero kuti ndinkazunza mpingo. Kunena za chilungamo chopezeka pakutsata malamulo, ineyo ndinali wopanda cholakwa. Koma chifukwa cha Khristu, zomwe kale ndinkaziyesa za phindu, tsopano ndikuziona kuti nzosapindula. Zoonadi, zonse ndikuziona kuti nzosapindulitsa poziyerekeza ndi phindu lopambana la kudziwa Khristu Yesu, amene ndi Ambuye anga. Chifukwa cha Khristuyo ndidalolera kutaya zonse nkumaziyesa zinyalala, kuti potero phindu langa likhale Khristu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Luka woyera. Pa nthawi yomweyo anthu onse okhometsa msonkho ndi Ayuda enanso onyozera malamulo ankabwera kwa Yesu kudzamva mawu ake. Tsono Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo adayamba kuwinya nkumanena kuti munthu uyu amalandira anthu ochimwa nkumadya nawo pamodzi. Tsono Yesu adawaphera fanizo ili, adati, ndani mwa inu ali ndi nkhosa 100, imodzi itatayikapo sangasiye nkhosa zina zonse 99 zija kubusa nkukafunafuna yotayikayo mpaka atayipeza? Ndipo atayipeza amayisenza pa mapewa
pake mokondwa. Pofika kwawo amasonkhanitsa abwenzi ake ndi anzake oyandikana nawo, nawawuza kuti mukondwere nane pamodzi chifukwa ndayipeza nkhosa yanga idatayika ija. Yesu adapitiriza mawu kuti ndithu ndikunenetsa kuti momwemonso kumwamba kudzakhala chimwemwe chifukwa cha munthu mmodzi wochimwa amene watembenuka mtima, koposa anthu olungama 99 amene alibe chifukwa chotembenukira mtima. Mwinanso mayi amakhala ndi tindalama 10, kamodzi nkutayika, kodi suja amayatsa nyale nasesasesa m'nyumba kufunafuna mosamala mpaka atayipeza? Atakapeza amasonkhanitsa abwenzi ake ndi anzake oyandikana nawo, nawawuza kuti mukondwere nane pamodzi chifukwa ndakapeza kandalama kanga kaja kadatayika. Yesu mopitiriza mawu adati ndikunenetsa kuti ndi mmenenso angelo a Mulungu amakondwerera munthu mmodzi wochimwa amene watembenuka mtima. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, Paulo akutiuza kuti kwa iyeyo chinthu chopambana kwambiri ndi kudziwa Yesu Khristu. Palibenso chinayi. Kudziwa Yesu Khristu ndi chinthu chopambana kwa iyeyo. Si nkhani ya maonekedwe akunja, si nkhani ya kuumbala kapena chani, ayi. Nkhani yayikulu ndi kudziwa Khristu, ndi kumutsatira. Nthawi zambiri anthu mwakhale mu mpingomu timakondwera kukhala m'magulu, koma nkumaonanso kuti gulu lathu ndi lopambana kwambiri kusiyana ndi gulu ilo. Ngati panali vuto limene Paulo adakumana nalo kwambiri, lidanena kuti iyeyo amatsatira Chiyuda, adapangira train ngati Mfarisi, ndipo adayamba chifukwa cha chidwi ndi Chiyuda kuzunza Akhristu. Ndipo Ayuda amamudalira kuti tini nyamata wamphamvu, apanga zamphamvu, athana ndi kagulu kangoyambika umene kuti ka Akhristu. Paulo panjira ija ku Damasiko atangokumana ndi Ambuye Yesu mulaiti ija, adangozindikira choona kuyambira tsiku limene lijalo. Paulo adatembenuka, adazindikira kuti amayang'ana kolakwika, ndiye atadziwa choona adatembenuka nkuyamba kutumikira Yesu Khristu. Ndipo kwa iyeyo kumudziwa Yesu Khristu chidali chinthu chamtengo wapatali basi. Ndiye Ayuda ambiri sadakondwe naye Paulo. Wachoka bwanji nyamata wa dzinthu ngati amene yuyu amene amatithandiza, wachoka bwanji kukajoyina awo amene akuoneka ngati adani athuwo? Pachifukwa ichi kulikonse kumene amapita Paulo, inepo gulu lina la Ayuda limene limamulondola, amene olimbikitsa nkhani yakuumbala, ndi kuti ngati munthu poyamba afuna kuti akhale Mkhristu, poyamba aloweke Chiyuda, azitsata za Chiyuda, kenaka akhale Mkhristu. Paulo adavutika kwambiri ndi gulu anthu limeneli limamulondola kulikonse, ndipo limene limamubweretsera mavuto kawirikawiri kumene ali. Ndiye Paulo anena kuti si nkhani yowumbalidwa kachanchani, nkhani yayikulu kudziwa Yesu Khristu. Muthenga wabwino, nkhani ndionera kuti Afarisi ndi akatswiri amalamulo amawinya. Anthu watu ankamugomera Yesu ndithu, amamuona ndithu kuti munthu ngoyera uyuyu, ndi amafuna kuti woyera Yesuyo azikhala ndiwo okha, aziyenda ndiwo chifukwa iwonso amadziona kuti ndi woyera.
akuwinya bwanji yakuyenda ndi anthu yawo amene ife timaona kuti ndi achabe ta anthu oyera konse chifukwa chani akuyenda nawo kuti ifeyo ndiye woyenera kuti tidziyenda ndi uyu. Abale anga, mawu awiriwa atithandize kuzindikira chikondi cha Mulungu chofuna kuti wina aliyense apulumuke, komanso kusadziyerekeza, kudzipatsa malo nkhale pamaso pa Mulungu pamene kudzika mokwera pena pake. Tiyamba ndi mawu oyamba. Kodi mu mpingo sitimalimbana magulu osiyanasiyana kumuona ngati kuti gulu iliri ndiye loyenerera kusiyana ndi ili, kumuona ngati kuti ife ndi amene timamphera bwino alejiyo kusiyana ndi mene amachitira divine mercy, akuti ife alejiyo tikapemphera zimatheka ndikuti enawo sizitheka, obeba ndifeyo koma titakhala choncho ndiye nkumuona ngati kuti enawo tilangwachotsamo athe. Zonse zimene timapanga mu mpingo munomo, gulu lilonse limene lili mu mpingo lovomerezeka, ifeyo poyambira pathu ndi Yesu Khristu. Chinthu chachikulu m'gulu lilonse ndi Yesu Khristu. Popanda Yesuyo sipangakhale gulu lina lilonse mu mpingo, ndipo ngakhale mpingowo sungakhalenso mpingo konse. Ndiye tikamayang'ana magulu osiyanasiyana tidziona kuti tonsefe ndife amodzi ndipo tonsefe tikutsatira Yesu Khristu. Chinthu chopambana pa zonse sikukhala mgulu kapena kukhala mgulu ili, koma ndikukhala odziwa Yesu ndi kudziwa maphunzitso ake. Tonsefe takhala kuti tamudziwa Yesu kenakanso nkumatsata maphunzitso ake zimene iyeyo atipempha kuti tichite moona mtima ndithu. Sipangakhale kukangana kulikonse, sipangakhale kugawikana, sipangakhale kulozana chala. Mulungu amaona aliyense mwa ifeyo kuti ndiofunikira zedi. Afarisi ndi akatswiri amalamulo amaona ngati kuti okhometsa misonkho, osasamala malamulo, amenewo analibe gawo pafupi ndi Yesu, alibe gawo mwa Mulungu. Komatu Mulungu amatenga anthu amtengo wapatali. Ndipo chitsanzo chimene akupereka Ambuye Yesu, iyi ndi nzoona. Ambuye Yesu akafuna kupanga stress point amatha kuyikamba muonjezapo, kunena kuti yasowa ndalama imodzi, pofunafuna inayo utayipeza nuyitana maneighbors nkunoti bwera ndisangalale kunoko tikondole ndapeza ndalama iyi, mwinanso nkuononga ndalama zambiriso posaso ndalama imodziyo. Pa nkhosa 100 kuyika nkhosa 99 pa chiopsezo kuzisiya poteropo umakafunafuna imodzi imene yasowa. Pena pake zikukhanga kuti kodi kuganiza kolondolo Ambuye Yesu nkhani yagona penepo, utsindika kunena kuti kwa munthu wina aliyense, munthu wina aliyense azindikire ndofunikira kwa Mulungu. N'chifukwa chake amakondwerera aliyense akatembenuka mtima. Kumwamba kumakhala chimwemwe chifukwa cha munthu mmodzi amene watembenuka. Mulungutu amafuna wina aliyense apulumuke. Ndipo kwa ife akhristu tikamaona anthu ena amene tikuona ngati kuti ndochimwa mochilonekera pamaso pa anthu amene ajawo tisamaone ngati kuti ni nkhuni za ku Jehena ayi, koma tiziona ngati ni mpata wathu onena kuti tithandizane nawo, nawonso abwere mu nsambi wa Mulungu, nawonso
ayanjane ndi Yesu Khristu. Chimenecho ndiye chikondi cha moyo wathu wa Chikhristu. Tiyeni timpemphe Mulungu tichotse makhalidwe ankhwidzi pakati pathu, tichotse makhalidwe olozana chala, titengatenga titosefe mbumba ya Mulungu ndipo ofunikira chipulumutso. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. To you.